Deven, Nagalingum e Reza aletranze. Nou apel enn konferans de pres. Mo remersie zot pou zot prezans e tou bann internot. Bonzour. Anfet, letan mo'nn tcheke, nou dernie konferans de pres du MMM remont o 20 out. Sa vedir ke depi 50 zour, akoz L'Entente de l'Espoir, akoz bann aktivite ki Zenes Militant, Led Feminin inn organize. Donk, long overdue, dernie konferans de pres, 50 zour de sela, le 20 out. E samdi prosin, nou pou repran nou bann konferans de pres e nou bann aktivite de lespwar samdi. Evidaman, mo pou koumans par tout sort kalite rimer ki finn ena dan lagazet lor MMM e MSM. Mo rapel zot, nou Lasanble Delege le 31 zilye, tou bann orater ti tap bien for lor MSM, normal, sirtou mwa mem, me tou bann orater, nou ti pran enn lalign ki nou pran depi enn sertin lepok deza, ki le gouvernman MSM pe fini nou pei, nou bizin fer li ale le pli vit posib atraver eleksion zeneral. Tou bann orater inn tap dir lor sa lalign la, ki lalign ofisiel di parti. Ni dan okenn instans du MMM, ni o biro politik, ni o komite santral, ni dan okenn rezional, la kestion d'enn sanzman de nou latitid vizavi MSM pa inn evoke dan okenn bann instans. E anfet, pena okenn sanzman, evidaman, dan nou latitid vizavi du MSM. Pe fini nou pei, pe ipotek lavenir nou bann zanfan, le pli to nou fer sa gouvernman la ale, le mie pou le pei. Pena donk okenn sanzman datitid vizavi du MSM. E lalign ki nou finn exprime, ikonpri dan nou Lasanble Delege, se lalign du MMM. Nou met enn fwa pou tout fin a tout sort kalite rimer. Pareyman, kote nou latitid vizavi Parti Travayis. La osi, rien de nouvo. Depi enn bon period, nou finn dir, nou swete ki le Parti Travayis e L'Entente de l'Espoir, nou al ansam pou obliz le gouvernman MSM donn eleksion zeneral le pli to posib e pou fer zot ale. Donk, pena nanye de nouvo de sa kote la. E nou touzour dir osi ki si ena eleksion minisipal, ena enn lakor de prinsip ant la Plateforme de l'Espoir e le Parti Travayis pou nou al ansam dan eleksion minisipal. La ankor, rien de nouvo. Mo finn ena enn rankont dan le kouran de la semenn, zedi, avek Navin Ramgoolam. Li'nn brief mwa lor bann rezon pou lekel li pe retir so case elektoral dan sirkonskripsion nimero 10. E nou finn diskite an zeneral, ikonpri eleksion minisipal, si ena eleksion minisipal. Nou pe rezwenn lasemenn prosenn, e lasemenn prosenn, Xavier Duval pe rantre, Boda pe rantre, e L'Entente de l'Espoir pe repran so bann aktivite, e li antandi ki nou pou zwenn Navin Ramgoolam, mwa mem, e Xavier, e petet Nando, nou a gete lasemenn prosenn. Mem soz dan nou latitid vizavi Nando Boda e la Plateforme de l'Espoir. Mo finn rankont Nando mardi, zour ki li'nn al aletranze, li'nn al an Lenn, e ikonpri li pou pran enn sertin nonb de kontak politik laba. Le zour de so depar, donk, nou finn zwenn. Nou pe zwenn, etan done ki Xavier Duval pe rantre mardi swar e Nando Boda merkredi gramatin, nou pe zwenn Plateforme de l'Espoir merkredi mem, e selon tout probabilite, pou ena enn konferans de pres de L'Entente de l'Espoir merkredi, pardon, samdi, sorry. Dan linterval, travay relarge, pou ena enn reynion de tou bann parlmanter du MMM, du PMSD e Nando Bodha, avan larantre parlmanter. Nou pe al delavan avek sa komite de trwa dimoun par sak parti dan sakinn de 20 minisipalite, avek answit enn gran, pardon, sak sirkonskripsion, avek answit enn gran rasanbleman de tou bann parlmanter de trwa parti. Nou pou fixe enn nouvo kalandriye de kongre, meeting dan bann rezion. Mo repete, sorry si mo repet, me ena telman rimer, tou sort kiksoz ki mo eklersi. Tou seki ena pou eklersi. Kote Nando Bodha osi, rien de nouvo. Mo finn kalifie li e mo rekalifie li de parfetman kalifie pou fer enn gran Premie Minis, me mo dir osi ki se an tan e lie ki Laplatform Nou Lespwar, e si Laplatform Nou Lespwar elarzi o Parti Travayis ou a ki ke se swa dot, be, se lerla, an tan e lie, le moman veni, ki nou ava swazir kisannla nou pou prezant a lapopilasion kom Premie Minis o prosenn eleksion zeneral. Vwala, lor laktialite politik, atraver sa deklarasion la, e taler, natirelman, enn rezon ki nou pe fer sa konferans de pres la osi, etan done ki depi 50 zour pa finn ena enn konferans de pres MMM, nou donn zot lokazion osi poz tou bann kestion ki zot ena a poze o MMM. Donk, le premie pwin ki mo'nn pran, se laktialite politik. Mo vinn dan bann kiksoz ki pe deroule dan nou pei, avan tou le Champ de Mars. Li vreman, kan nou get seki pe traverse, ikonpri sa dernie tantativ de sabotaz, se bann mons ki kapav anvizaz fer bann kiksoz koumsa a bann seval. Me kan nou get tou seki pe arive kote Champ de Mars, se vreman le regn de la mafia. E le MSM an premie responsab de seki arive dan le pei, donk ikonpri o Champ de Mars osi. Se vreman le regn de la mafia e lapopilasion pou regle so kont kan li pou ena lokazion regle so kont. Kanta lanket de lapolis, be, natirelman, mwa mem, me tou dimoun, nou ena boukou dout lor sa lapolis ki nou ena la, sa CCID ki nou ena la, sa pou amenn bann lanket ki bizin amene lor bann evennman Champ de Mars. Li bizin fer ankor boukou zefor pou ki regagn kredibilite ki lapolis ti ena dan lepase. Antouleka, mwa, enn zafer inn fer mwa sap lokal kan mo tann enn boug kouma Pravind Jugnauth vinn parl de brebi galez dan lapolis. Li le dernie kalifie pou parl de brebi galez dan lapolis. Li ki antoure de bann roke pouri. Ki li koz brebi galez. Li pa kalifie, okontrer. E dan lapolis, note sa kalite koze ki li koze vizavi de lapolis. Ladrog, enn gro ave di nouvo komiser de polis. Nou atann pa ki dat nou arive an 2022, le komiser de polis vinn avoue ki zame ena otan de drog inporte de letranze. Me ki kalite ave sa ete sa? Depi 2015, Pravind Jugnauth pe plin zorey dimoun, pe kas parke, pe kas, be ala rezilta. Pir ki zame, de lave mem di komiser de polis. E bann gro rekin, bliye sa. Trap ti pwason, trap ti trafikan, trap pov bann konsomater, me bann gro rekin vinn bann labalenn, dapre lave mem di komiser de polis. Sa osi lapopilasion bizin note e garde. CWA, hein, e zot la. Pran enn boug kouma Mantoura, met sa dan CWA. E premie kiksoz ki li fer, se fane. Ki li vinn dir? Me zame ena otan fuit. Depi 2015, Collendavelloo ek sa gouvernman MSM la, ah, 27/4, sipa 27/7, sipa kwa, koze, zaze. Ah, sela dir, non, me se pa posib. Zame, hein, de lave mem de Mantoura, ki limem pa kalifie ditou pou et a la tet de la CWA. Okontrer, li pa kalifie pou nanye. E li, premie kiksoz li fer, li vinn avoue ki Collendavelloo pa Collendavelloo, CWA pa CWA, lasitiasion pir ki zame. Enn ave desek total. E kisannla pey sa? Lapopilasion. E nou riske pey li bien, bien ser dan le zour a venir. Anfet, ena enn doub katastrof lor latet sa popilasion. CWA enn kote, Waste Water Authority de lot kote. Enn doub katastrof. Kote CWA, zot onte pou koz 24/7. Onte. E okontrer, vinn avoue ki zame problem fit, problem pert dilo, zame inn osi grav ki aktielman. Aster la, kan fini ek CWA, vinn avek Waste Water Authority. Konbien milion, konbien miliar inn depanse, Grand Baie? Kikantite anmerd lapopilasion, inn anmerd lapopilasion. Tou kalite difikilte lapopilasion inn bizin fer fas. Aster la, le kontrakter pliy bagaz, ale, pa mem dir nou kifer, pa mem dir nou konbien milion, sinon miliar, finn gaspiye de larzan, larzan piblik. Me sa osi, lapopilasion bizin marke, garde. Sa doub katastrof, CWA enn kote e Waste Water Authority de lot, ki pe pez deza lor latet lapopilasion e ki rezerv nou bann zour bien difisil dan le zour a venir. Apar sa, mo fer enn ti remark pou termine avan pas zot laparol pou bann kestion. Ena enn expedision siantifik ki pou pas par Moris pou al Aldabra. Aldabra, ki enn lil dan larsipel de Sesel, ki pou pas a Moris le 10 oktob, apre pou al La Réunion le 13 oktob, apre de La Réunion pou al Aldabra, apre pou al Sesel, e answit pou vinn lor Saya de Malha e Sin Brandon. Si nou le konn tou seki ena pou kone, nou bizin kone lor sa mision la, parski li bien drol. Vinn Moris, apre al La Réunion, e ki al La Réunion? Answit, sort La Réunion, simin ki al ziska lao Aldabra, pas lor simin Tromelin sa. Alor nou bien mefian, nou demann o gouvernman morisien ki inn akord lapermision pou ki sa expedision la, enn santenn de dimoun, silvouple. Enn santenn de dimoun ki vinn isi, Moris an premie, apre al La Réunion, apre al Sesel. Donn nou tou le detay, donn nou lakonpozision de sa mision siantifik d'enn santenn de dimoun. Donn nou so konpozision. Parski se enn mision sou le kontrol de Monaco, du prince ou le roi ou l'empereur de Monaco. Mwa, mo pa kone ki zot ena laba, anfet, du prince de Monaco. Me nou le konn tout lakonpozision de sa delegasion la. E kifer pe pas La Réunion? E kan nou demann lakonpozision de sa delegasion la, konbien de Morisien e de Morisienn ena parmi? Monaco, se Monaco. Ki le rol de Lafrans dan sa expedision siantifik la? Ki le rol de Lafrans? Kifer bizin pas par La Réunion? E donn nou konfirmasion ki sa mision la pena nanye a vwar avek Tromelin. Parski li pou sort La Réunion, mo redir li, li pou mont ver le Sesel, ver Aldabra lao, e li pou pas bien pre ou bien, mo espere pa pe aret Tromelin osi. Donk nou le gagn lakonfirmasion, nou le gagn lagaranti ki sa expedision siantifik la, li pena nanye a vwar avek Tromelin, nou litiz de souverennte avek Lafrans lor lakestion de Tromelin. Mo pa pe fer enn move prose davans, non. Si enn bon mision siantifik, bien organize, si ena bann Morisien, Morisienn, kom de drwa dan sa expedision la, me donn, dir, sirtou mwa, seki trakas mwa, se sa zafer La Réunion, Tromelin la. La Réunion, kouma nou kone, se enn departman franse. Donk, donn nou tou leklersisman, donn nou tou garanti ki bizin donn nou. Vwala, mersi pou zot latansion. Si zot dakor, nou pas dabor lor bann kestion, laktialite politik. Apre, nou ava vinn lor Champ de Mars, ladrog, CWA Wastewater Authority, e anfin, sa expedision Monaco Explorations, sa mision siantifik la. Mo pas zot laparol, kom touzour, a mwa mem ou a ninport kisannla, hein. Kom touzour osi. Il paraît que Navin Ramgoolam très, très concentré sur la pétition électorale de numéro 8 et ki la nepli ena dan tou bann petision ki mete, parski preske tou bann petision ki mete, preske tou finn gagn enn zizman defavorab, sa finn tonbe devan Lakour Siprem, apar nimero 1. Non, ou pe fer enn pledwari, non? Non. Non. Mo pe zis dir ou ki li bon sa, konsantre lor enn sel ki pou determinan. Mo pena pou pas komanter. Navin Ramgoolam ena enn kes elektoral, li ena enn tim davoka, li'nn swiv zot konsey, li'nn retir so petision. Li ena dot kes ki li diskite avek so bann avoka. Donk, se pa zis sa. Li ena dot kes, nou finn diskit sa osi. Me mo pena pou pas enn zizman de valer, so bann avoka inn konsey li, mwa, mo pa la pou al pas enn zizman de valer, eski li gagn rezon retir so kes ou non. Dan levantialite sa kes la devan, kes la devan Privy Council. Ki kes? Pou Souvren Dayal. Pou Souvren Dayal. Sa li pou determinan avan le prosenn eleksion zeneral. Anfin, kone sa kalite, MSM, li exper lor zwe boure. Nou konn sa depi lepok Met Point vini mem. E mo sir li pou kontigne zwe boure, pran bann delaying tactics ankor pou ris lesoz ziska prosenn eleksion zeneral. Me nou, nou swete ki prosenn eleksion zeneral vinn bien vit. Konsernan sa lakor taktik ki ena avek le Parti Travayis, bann soz inn evolie dan diskision ki nou gagn avek bann kandida. Lakor de prinsip pou minisipal, non. Non, dabor par respe pou mo bann koleg osi. Hein, Nando, Xavier pa Moris, Nando pa Moris. Donk, mo pa al angaz bann diskision an detay. La, Navin Ramgoolam inn swete ki nou zwenn, avek gran plezir nou finn zwenn, me bann diskision lor le detay d'enn akor evantiel ant Lantant e le Parti Travayis, e lor bann detay d'enn lantant elektoral pou minisipal, sa, mo pa pou diskit sa tousel avek Navin Ramgoolam. Wi. Par rapport à la saisie de drogue, swadizan rekor san... Nou fini enn kou avek laktialite politik. Mo sir bann koleg ena ankor kestion. E apre nou vinn lor Champ de Mars e ladrog. Wi, si ena ankor kestion. Sa rankont parlimanter de MMM-PMSD avek Nando Bodha la, li pou ale apre la konferans de pres ou avan? Non, apre. Samdi prosin, nou pou gagn order paper, nou pou gagn kestion parlimanter vandredi. Donk, samdi, nou va gagn letan, nou pa kapav zwenn parlimanter avan samdi. Me samdi lematin, probableman pou ena enn konferans de pres de Lespwar e dan lapremidi sa reynion la. Touzour dan laktialite politik, dans le cadre des 20 ans de l'autonomie de Rodrigues, il semblerait qu'il y a un espace vert dans Port Mathurin qui le Premier ministre ne pense pas payer non seulement à les Rodriguais, mais des acteurs. Ki nou lopinion, ki nou reaksion? Anfin, dan samdi, mo pa kontan zoure. Me les mo sey pas enn komanter. Gete, lotonomi de Rodrig, se MMM e OPR. OPR de sa lepok la, pa OPR zordi. OPR zordi la, mo onte pou zot. Sa manier zot inn asosie zot ek MSM, ek tou bann krim ki MSM pe komet depi 2015, ikonpri vizavi DPP, seki linn sey fer. Tou OPR inn asosie li. Be, mo redir li, seki kone, kone. Lotonomi de Rodrig, se MMM e OPR de sa lepok la. Donk, zot, mwa ek mo zorey, mo'nn tande konbien fwa nou ti dan gouvernman MMM, MSM. Ar mo zorey, konbien fwa mo'nn tann dimoun MSM dir sa, donn zot lotonomi, zot pou dimann lindepandans. Mo zorey ankor sone. Aster, selman lor la, mo bizin dir, Anerood Jugnauth inn gard so parol. Lor boukou kiksoz ki Anerood Jugnauth ti donn parol, li pa kouma sa ti boug la, so garson la. Li'nn gard so parol, ikonpri lor lotonomi. E sa pa enn rezon pou ki, kouma dir, obliter lespwar. Me atann, zot, laverite triyonfe. Ou invite pou le 20 an? Non. Sinon? La dan bout mo lalang pou mwa azout enn mo la. Bien, abe nou vinn lor Champ de Mars, enn kou avan ladrog. Malgre tou sa, le piblik ti prezan. Sorry? Malgre tou seki pase lavey, le piblik ti vreman prezan. Me piblik viktim ladan. E mo felisit le piblik ki, malgre sa pouritir ki ena zordi zour otour de lekours, zot, zot la, se zot drwa, e mo felisit zot. Me seki pe fer avek Champ de Mars, seki pe fer ar lekours, me se vreman le règne de la mafia. Wi, kot nou ti arive la. Donk, inn gagn enn swadizan, enn sezi rekor de 100 kilo de drog. Finalman, inn avoye, nou tourn avek 58 kilo. Be, mo pa kone, depi nou nouvo komiser de polis, wi, so balans inpe fol. Nou sipoze inn peze avek seki ti kontenir ladrog la, me sa, kouma dir, ti anferme dan diplon la. Ayo, mwa, mo nepli ena konfians dan nanye. Anfin, dan nanye, kote gouvernman, kote lapolis, et cetera. Pou fini mal sa, hein? Sa kalite dimoun nepli ena konfians ditou. Me diferans, e gro diferans, parski lamwatie. Me sa, mo dir ou, probableman, li ti anvlope dan diplon. Ki pou kapav dir ou plis, sa? Eski bann travo pou enn lit antidrog o nivo di MMM inn avanse? Parski souvan, nou dir, pe travay, pe travay, pe travay. Pou fer kwa? E lalit kont ladrog, linportasion ladrog. Ou la, les MMM retourn dan gouvernman, ou a gete. Nou pa blablabla, nou, tou dimoun, ikonpri bann trafikan ladrog, konn nou disiplinn, konn nou drwatir. Dimin, enn nouvo gouvernman, li pou vini. Tou sa bann mwayin ena la. Ayo, mwa, kan mo kalkil ladrog, mo dir sa marse. Persekit bann konsomater, sa wi. Tou sa letan inn perdi la, aster la, Jagutpal so somey kase, hein, pou vinn ek lalwa pou kanabis medikal. Me zot enn siek an aryer. Nanye a fout ek MSM la, mo dir fran, hein. Nanye a fout. Me mwa, mo sir ki enn gouvernman de lantant, e mo konn bann santiman kote Parti Travayis osi, kas lerin trafikan, ed bann konsomater, pa difisil. Mo dir fran, pa difisil. Selman kan ou lame ladan, kan ou anplin ladan, be ki gran koze ou koze fout. Sa kantite vremem brebi. Brebi gale, se otour Premie Minis la mem. E mo, kouma mo dir, pa brebi. Roke. E pa gale, pouri. Wi, si nou fini avek ladrog, si pena lot kestion, CWA, Wastewater Authority. Sa 63% de pert la, kelke zane de sela, ti pe dir ena 50%, nou ogmante, se pa, nou pe zet larzan dan delo, kouma dir la. Bien, me akoz samem le defanser de gouvernman, se kisannla, Colin Lavelou? Bizin nway li dan CWA, sa boug la. Kouma dir tousala, zour lepep gagn so lokazion, ler zour la vini, zot pou kone. Sa nou responsabilite dan lopozision, nou sort things out. Me kan zot, sa lepep la pou gagn lokazion regle so kont lor tou seki nou pe koze la, zot pou kone. Wi, Monaco Explorations, pa gran soz, me mo pe demann, antan ki patriot, mo pe demann bann garanti e bann eklersisman. Eski ou ena informasion ki petet ena enn intervansion fransez, zisteman pou... Non, mo pena. Seki mo kone, zot vinn Moris, apre zot al La Réunion. La Réunion, departman franse. Zot sort La Réunion, zot pou pas koste, mo espere zot pa kogn ek Tromelin tou. Zot pou pas koste ek Tromelin, zot pou al Aldabra, dan lenor. Mo demann bann garanti. Mo demann, parski sa manier, sa swadizan gran patriot Pravind Jugnauth, sa manier li pe zwe boure lor Tromelin. Me nou, antan ki patriot, nou demann bann garanti e bann eklersisman. Ala, ala. Ala, kouma pou Jugnauth. MBC sa, non? Non, sa, kan MBC pa la zordi, non? Non. Wi, si ena any other business? Mwa, mo reponn pou MMM, li dir, ah wi, si, me sa ma pa zwe. Erezman, Pauline, li dir, ma pa zwe. Ki sa? Telefonn mwa. Wi, alor, fransman, Adil gagn rezon. Telefonn, telefonn internasional, WhatsApp internasional, tou ena aster la. Pa zis lokal. Pa bizin atann konferans de pres MMM, e mo redir sorry ki depi 50 zour, nou fer enn konferans de pres. Sa bes de prodiksion l'OPEP la pou kre enn os di pri lesans dan le pei. Gete, lesans la pankor monte. La, mo pa ena amenn dosie la, mwa, zordi, me li ankor, otan ki mo, bann dernie sif yer, mo krwar 91 dolar. Me li ti lao 120 dolar. Donk, depi de mwa, ti bizin ena enn bes. Li kokin sa lepep de Moris la. Aster la, si vreman pri la monte, ebin, explik lapopilasion. Me tou sa bann konbien mwa lapopilasion pe penalize? E ou kone, ena enn zafer ki nou pa ase souligne. Se enn ka grav de double taxation, sa. Me pa fer sa. Ena pei kot lalwa interdir double taxation. Ki mo le dir? Nou inporte, nou pey excise duty. Gouvernman met enn ta tax lor la. Letan inn fini met tou sa bann tax la, se enn taxation sa. Letan inn fini met tou sa bann tax la, lerla frap TVA lor la. Samem ki dan langaz fiskal, ekonomik, finansie, nou apel double taxation, ki inakseptab. Non selman zot ti bizin retir tou sa bann tax ki zot mete, met li dan bidze si ena pou met li, me non selman sa, zot pa pou fer li parski zot TVA lor la. Letan inn fini frap tou sa bann tax la, lerla vinn tap TVA lor tou sa la. E tou sa la, zot pou bizin rann kont sa. Lemoman pa lwin kot zot pou bizin rann kont. Ou inkiet par le nombre d'accidents fatals, yer mem ti ena de zenn zanfan. Ayo, ou kone, sa, taler la mo ti koz lapolis, mo ti dir, met inpe lord, fout ou. Kot ou gete ladrog, ou trouv polisie involve. Aksidan, ou tann dir polisie ki ti pe kondwir sou, iv. Mo sagrin pou so fami, mo sagrin pou so lamor. Me enough is enough, ziska ki kote nou pou ale? E touzour le move exanp. E le move exanp, se Premie Minis osi. Balie enn so bann, mwa, antan ki Premie Minis, mo rapel enn fwa, lor enn ronpwin, motar lapolis la, enn motosiklet, li instab sa, pas lor bann makadam inpe lous, li tonbe, boum! Me nou arete, papa, arete, donn enn koudme, gete ki nou kapav fer. Non, misie la enn gran misie, li teroris internasional, pe rod touy li. Alor, kan li balie kikenn, li pa kapav arete. Tou sa la move lexanp, sa. Ok, mersi, bon apeti, bon wikenn.